Ассаламу алейкум, достар! Қазір біздер дейтін Gang Beats деген ойын ойнауды ары қарай жалғастырып жатырмыз. Gang Beats, мафака! Көбісі сұрап жатыр ғой осы ойында. Алдыңғы бөлім сіздерге ұнап қалыпты ғой. Лайкты аямай басып өтіңіз. Баласы. Менің қасымда Eddie Forbes. О, қайдан біліп қойдыңыз? Иә, достар, қалайсың сіздермен бірге Eddie Forbes арнасы нұр чаналда қонақта, достар. Ал ендеше адам таңдап тастайық та. Мен өз адам таңдап қойдым, қараса өзіме ұқсайды, қараса. Жарайды онда. Шаш. Апаны таңдаймыз ба? Әй, балам, қалыңды көй термеші. Не уважениеға жатады, балам. Ей, бер кел бауырым, қайда кетіп бара жатсың? Көй терім аласың, қадам лақтыр жүр. Ой, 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 ой. О, Yellow Winds! Ә, сен де құладың ғой. Сен бірінші құладың. Бірінші раунд еш нәрсе шешпейді. Көй терім аламыз, лақтыр жүр. Көй терім аламыз, лақтыр жүр. Бой, а так самса тәтті мороженое қарағанда дейсің. Тоқтамай, отылған жоқпын, отылған жоқпын, отылған жоқпын, отылған жоқпын. Айыр еткесін. Изи, көрдің ба, бұл Gang Beats деген менің ойыным, родной. Жарайды, достар, қатты ойнайын мен кішкене. Өз өзімді қолыма ұстайын, тоқта, өз өзімді қолыма ұстайын да. Ұстабағансың өз өзімді қолыма. Көтеріп алсын, ұстап аламыз, артынан қайда қашып баратсың, сабаққа барсай бауырым. Ә, жұмысқа бар, ә, балам, секірме, ә, секірме, аяғың шықты барады ба, аяғың сындырып аласың, ә, тоқта. Жібер мені! Мәлі, лақтырамыз, аспын ұрамыз, ә, балам, бер, ә, балам, көтеріміз, лақтырамыз. Бегіш мөрі. Жүр. Тұрыштай, оу, нау, ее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 е
демей ақ қой, саған бір нәрсе деватыр, деді деватыр ма? Деватыр, сосиска! Нақты сосиска едім. Мен сен үстіне шығып кеттім. Дұрау, неча. Неча не считается. Не считается. Считается, но не считается. Считается. Не считается. А чё? Так, очередь Апасян, дир Апасян. Оу, ноу! Оу, ноу! Баспет! Чықпет кен сұңа. Бергеле! Гүлі! Мен бенден сұрамақтың келетті! Құлақ тұрамыз! Бәлем, бергеле! Ей, жазсыңдар ғоз енді! Сынаватыр! Сынаватыр! Оппа! Жо-ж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 о-
Мен оранж. Мен оранж. Сен елеусің. 2-2. 2-2. Сап-сау болшы. Қазір мынау лифттің біреуі сынатта қалады. Хоп. Хоп. Баспен. Ұстамаған сұңға так. Көтереміз. Лақтырып жөреміз керек. Лақтырам. Бұл баспен. Ұрсай. Мен ақылақты жазады. Орма баспен. Давай, давай. Айба. I feel good, na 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 na. I seen I'm a power, na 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 na. So good, bing, bing. So good, I got it, you. Wow! Деген мен енді шоп. Үште екі ой, үште екі ой. Үште екіміз, екі де үш. Сен қателеспеш бар. Үште екі. Екі де үш. Үште екі! Екі де үш. Не істеп айналдым мені? Лақтырамай қалғансың ғой. Мынаның ішіне лақтырып жібер. Мынаны қасына сындырып алайын көктен. Насал. Баспен дейсің ғой. Насал. Насал. Сындырам. Насал. Еркексің ба? Еркекпін мен. Еркек болсаң кесейші енді қайда қашып баратсың. Стоп қалам деп ойлап ем болмай қалды ғой. Питчереміз оды ғой. Қытайлар соққан жерлердің бірі ғой, кәне сына бастайды, алдында сына еді ғой. Көп әлі. Давай, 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 көтеріп тұрды. What the fuck? Лақтыр жүргенсің ғой. Мынау не болды сонда? Жан сына болды. Болды ма? Үште үште деген мен. Қазір енді бізде екі раунд қалды. Екі раундта кім жеңсе, егер ничья болса, короче. Екі рет кім ұтады, сол ұтады ғой, короче. Отылдың ғой бауырым, болды ғой, болды ғой. Шанс жоқ қой сенде, шанс жоқ қой. Қап, пойыз келе жатыр. Түй,
Екінші поезге дәріс қағыл жерім ба? Енді... Бірақ ұтыватырмын, ұтыватырмын сені. Қазір, қазір, болат, бәрі болат, родной, маған балет. Достар, бірағыр ет ұту керек. Бірағыр ет ұту керек. О, мені, ұм мен кетті. Болды. В общем, жігіттер, енді бердім мен, 30 дедім мен. Не бердің? Победа бердім. Победа берген жоқсың сен, мен победаны өзім алдым. Достар, өз күшіммен ұттым мен, дайында алдым. Күніге азанда алтыда тұрып жүгірді. Турникке тартылдым, аджимания жасадым. Да, качок болып кеттім да, дербап лақтырғансың оңға да, солға да. Реванш! Ал, қабыл да бе? Ұттым болды, ұттым мен. Мейлі. Жарай. Реванш бірақ сенің каналыңда болсын енді. Все, давай, реванш. Все, достар. Достар, мен сіздерге бір нәрсе айтқым келіп отыр. Мынадай сан үшін көп-көп рахмет. Я, достар, біздер 400 мыңға да жеттік үйтіп бүйтіп. Алғысымыз шексіз. В общем, сол достар, рахмет айтқымыз келіп отыр. Жалпы арнаға тіркеліп жатқандарыңызға алғысымыз шексіз ғой. Лайк басып жатсыздар, аямай басып жатсыздар ғой. Сұрасам басып бересіздер смело. Содан кейін комментарияларыңызды қалдырып отырсыздар. Барлығын оқып отырмын мен. Содан кейін достар, менің Инстаграмыма да міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Ол жақта мынадай керемет суреттерді көре аласыздар. Содан кейін қызықты стористер көре аласыздар. Кеше көрермендермен бар видео түсірген болатын достар. Аджимания турник жасаттырған болатын. В общем, қызық видео болды. Сол видео қашан шығатын осы инстаграмнан көре аласыздар. Қараңыздар, сіздерге көрсетіп өтейін стористарымды кішкене. Че там, Эдди фан встреча қалай жүріп жатыр? Дерзкий, он настроение просто отпад. Отпад. Че там, Динара, тема ма? Че там, подписчик қалай? Дим. Болды ғой. Достар, біздер асада жүріп, қараңыздар, мына жақта фанаттар, подписчиктер бәрі жиналып қапты, бірақ мен ешқайсын шақырған жоқпын, көрермендер өздері шақырды. Солайынан біраз адам жиналып қапты, ертең видео шығатын болады, жоқ, ертең емес, 3-4 күннен кейін. В общем, Динара мына жақта видео монтаждап жатыр, достар, қараңыздар. Керемет видео шығатын болады, көрермендермен бірге қызықты видео түсірген болатынбыз. Бұл видео қашан шығады, Динара, жалпы өзі? Ертең дейді достар, ертең Нұрлайф арнасында видео шығатын болады. Міне достар, Нұрлайф деген канал осы, бұл жерде өте қызықты влогтар көре аласыздар. Менің өмірім жайлы, в общем, шын өмірден түсіретін боламын ғой. Шын өмірдегі GTA деген сияқты қызық видеолар көрсеңіздер болады. Нұр Channel-дың оқиғасы деген, қабаған мысық деген видео көрсеңіздер болады. Қабаған шымшық деген видео көрсеңіздер болады. В общем, неше түрлі түсті видеолар бар ғой бұл жақта. Тағы да Динараның Инстаграмынан да стористер көрсеңіздер болады, ол жақта да нефтемін мен жүрем достар, қараңыздар. Достар, мен сіздерге біз видеоны қалай түсіретімізді көрсетіп өтейін, я, қараңыздар. 400 мыңға жеткенге сіздерге рахмет айтқан видео түсіріліп жатыр. Ол бұйыртса бүгін шығатын болады. Ал мына жақта Динара монтаж жасап отыр. Дану Гүлбану, Динара кіріп кеткен дейсің ғой, қалай монтаж, қалай қиын болып отыр ма? Чики-чики, пики-пики ма? Оңай ма, сё. В общем, достар, сол айтайын дегенім жалпы. Осымен біздің видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Достар, егер де осындай видео шыққан қалайтын болсаң, арнаға тіркел. Лайк бас. Комментарий жаз. Қалдыр. Красавчиксің ғой, брат. Разной, сенеміз. Ал ендеше, келесі кездескенше, сау саламат болыңыздар. Давайте, достар.